Thah keng pumin Pakai bel u hitin, Pakai hing lam jon u hite. Vannoi nopsona hinkho mang ho, jumun sumuna khamna thei jat chom chom a hinkho banga Pathen jamsan ho jong Pakai henga hung kile kit un lang, Pakai lungdei chu ipi ham ti tong bom dingin, kalson bom dingin tuni khun Pakai Pathen in nang le kei eikou jingin, eingah jinge ti hi sun. Hello, hello. Muntina um, ka ngailut ka nam mite ho nahiuvin, chutah la ngailut um tah, viewers la subscriber ho nahiuvin. Leiset kolning lia um, ka nam mite ho jouse, chutah le houbung tina, ka houbung chankhompi ho jouse. Christa thisan jal a lhatdam ka chankhompi ho jouse nabonchauvin, tuni Good Friday damsel a imu nau ding lhonin, Minch Kuki Zalen gam a konin, ka ngailut nau le ka ja nau Good Friday nikho pha tin kahin lemcheh uve. Tuni nikhon Pathen in damna phat pha eipeuvin, tuni nikho hi mi tamtah a dinga kana lunghemna nikho, chutah le insung mi kikim louva, lhilonna amanga, lunghemna amanga, puldona amanga jong insung tamtah, mihem tamtah i um diu tahsan aume. Hijongle i chennau, i umnau leiset hi i thi tokah uva hi thina jong um ding, dammona jong um ding, lungsatna jong um ding, khoisatna jong um ding, kinahna jong um ding, kiphunna jong um ding mong ahi. Hijongle tuni chana Pathen in ipi jeh a nang le kei tahsa tobang kikim keiya eisem a, ipi jeh a tuni chana vaikun thei, vailhung thei a eikoi a, ipi jeh a tuni chana seithei sathei a eikoi ham ti hi na kigeldoh khah tauvam sopite ho. Tuni nikho hin Pathen in damna phat pha eipeh nau ding lhon a, Pakai Jesu Christa vannoi mihemte ho ngailutna jal a, mona neilou mona nei a hung kisem a, chonsetna neilou beh chonsetna nei a hung kisem a, tuni nikho a hi genthei tah a nang le kei ding gelna jal a, atahsa, athisan, alung ahin todoh na nikho, alungjin, lunghemna, lunggimna nikho amanna nikho chu ahin ahi. Ahin tuni nikho nang le kei i kipah in, ahuh in theng a iche in, avahchoi la isa in, Pathen thu isei in. Ahile tuni nikho hi Pakai Jesu Christa nang le kei jeh a hung, nang le kei jeh a mona neilou mona nei a hung kisem a, kamchang khat cha donbut lou a, thing cross leh gei a, nang le kei ngailutna jal a ichan gei a gentheina thoh ho hi na geldoh khah tam sopi. Insunga nupa kikah, kilungnop mona, kitoh mona, kinah kiphunna nei ho jousen jong Pakai Jesu Christa mi ngailutna jal in pailhau hitin, paimang u hitin, thilphalou i gelnau a konin thilpha Pakai Pathen imusah nau ho hi Pathen loupina dingin mang u hitin, chutah le vannoi leiset, vannoi nopsona hinkho mang ho jousen jong Pakai Jesu Christa nang le kei jeh a genthei tah a ahung thi nikho ho hi iman a, iman tah uva ahile geldoh u hitin, ipi jeh a kei jeh a hung thi ham ti hi lunggil tah in geldoh u hitin, i hinkho lui cheng u Pakai Pathen deilou hinkho iman ho jouse pailhau hitin. Tuni nikho Good Friday nikho hi lhon a hin i hinkho kisemtho u hitin, i lunggel semtho u hitin, insunga na kitoh mo nau, nupa kikah hen lang, apeh akhang kikah hen lang, u le nao kikah hen lang, insa lang kikah hen lang, hiche ho jouse hi Pakai Jesu Christan ihung lhatdoh nau nikho iman nau toh lhonin, hiche ho jouse hi pailhau hitin. Khat le khat kingailutnan mang u hitin, khat le khat kikhotonan, khat le khat kihepitonan mang u hitin, khat le khat kijatona le khat le khat kingailut tona, kilungset tona in hinkho mang cheh dingin, tuni nikho Good Friday iman nau ding lhonin, Pakai Jesu Christa min in kitem kit uvin ahi. John bung 3 chang 16. Pakai jin, Pathen in hibanga hi vannoi angailut a, koi hile atahsan chan chu mangthah louva tonsot hinna anei theina ding, achapa chang khat chu apetai, kiti ahi. John bung 3 chang 16 na chu. Tuni nikho apetai hilouvin, eipetai ti kisan u hitin. nang le kei eibe tai, ti joh in kisan cheh u te. Hijeh chun chonset lungthim khel u hitin, Pakai Pathen gel a hinkho iman nau ho jouse hi Pakai Jesu Christan eilhatdoh nau hinkho iman nau te kilhon ahi. Lungthim thah keng u hitin, lunggel thah keng pumin Pakai bel u hitin, Pakai hinglam jon u hite. Vannoi nopsona hinkho mang ho, jumun sumuna khamna thei jat chom chom a hinkho manga Pathen jamsan ho jong Pakai henga hung kile kit un lang, Pakai lungdei chu ipi ham ti tong bom dingin, kalson bom dingin tuni khun Pakai Pathen in nang le kei eikou jingin, eingah jinge ti hi sumil pou te. Ti chu tuni nikho Pathen in damna phat pha eimusah nau kilhon a, phat chomcha nikho pha, Good Friday nikho iman nau kilhon a wish kahin bolna hin tin, hijeh chun insung kikim lou a hinkho mang ho jouse jong lungleng pou hitin, village a kikim lou a hinkho mang ho jouse jong lungleng pou hite. Ajeh ichennau leiset hi thina gam, lunghemna gam, kana gam, dammo veisetna mun ahi. Ithi tokah hiche gimna le gentheina ho jouse hi kichai lou ding ahi. Hijeh chun lungmong mong pou hite. Nubei pabei ho dingin jong Pakai Pathen, hingjing Pathen aum nai. Insung mi kikim lou lunghemna le puldona nikho a mang ho dingin jong Pakai Pathen henga lungmonna bukim aume, kipana bukim aume ti sumil pou hitin, Pakai a kipe u hitin, Pakai Pathen a lungmong cheh u te, ti chu tuni nikho a dinga nikho pha eimusah nau kilhon a, Min's Kuki Zalengam dunga kona phat chomcha kahin sei hin tin, patna patna chaina chan gei ngai ho jouse chunga kipa thu kahin seiyin, Pathen in bonchauva ding phatthei boh peh hen lang, aban video phat le damsel kimuto kit taute, kakipah e.